Ой, зӕрхорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Рахизфарсы Мӕрдоны районтӕ ӕхсӕзӕм июны систы ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгтӕ. Их ӕмӕ къӕвда ныккарстой адӕмы цӕхӕрадӕттӕ, дымгӕ ӕд бындзӕфхӕдтӕ стыдта егъау бӕлӕстӕ, гӕххӕттау ныскъуыдтӕ кодта хӕдзӕртты сӕртӕ. Фыдбылызы фӕстиуджытӕ адӕм иуварс кӕнынц абон дӕр ма. Сӕрдыгон къӕвдадӕттӕй баудӕсӕм, хӕдзӕртты та дон нал фӕцӕуы. Фыййаджы былымӕ Рассветы хъӕуы доны хӕтӕлтӕ хус цӕмӕн кӕнынц? Уӕвгӕ нӕм районтӕй ӕхсызгон цаутӕ дӕр хъуысынц. Ставддурты цӕрджытӕ ӕвдисӕн сты, сӕ хъӕуты уынгты дондзӕуӕн бынӕттӕ кӕй сарӕзтой, уымӕн. Бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕн та ногӕй дӕттын райдайдзысты сӕрмагонд майдантӕ ӕмӕ фӕйнӕ милуан сомы. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ сты нӕ дзуринӕгтӕ. Уӕдӕ ивгъуыд къуырийы ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ нӕ ныхасы сӕр. Ӕрыдоны районы куыстытӕ цӕуынц абон дӕр. Бынӕттон администрацийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ фыдбылызы фӕстӕ арӕзт ӕрцыд хъыгдард баййафджыты номхыгъд. Хицауад сын ӕххуыс кӕны хӕдзӕртты сӕртӕ бамбӕрзынӕй. Адӕмӕн дӕттынц шифер. Мӕнӕ ныртӕккӕ ацы таблицӕйы ӕвдыст цӕуы, ӕппӕтӕй цал шиферы сыфӕй байуӕрстой, уый. Ноджыдӕр ма 133 байуардзысты абон кӕнӕ райсом. Кӕмӕн не сфаг уа, уыдонӕн шифер балхӕндзысты районы хардзӕй. Ӕппӕтӕй тынгдӕр цӕф ӕрцыди Къостайы хъӕуыл. Хъыгдард дзы баййӕфтой 41 хӕдзары. Дон, газ, электрон тых нӕ уыд 12 хӕдзары. Къуылымпыдзинӕдтӕ иуварсгонд ӕрцыдысты, фӕлӕ районы администраци хъусын кӕны, шифер дӕтдзысты ӕрмӕст цӕрӕн бынӕтты сӕрты ӕрӕмбӕрзынмӕ. Саратӕн ӕмӕ хӕдзарадон бӕстыхӕйттӕн арӕзтадон ӕрмӕг нӕ дӕтдзысты. Хъыгдард баййӕфта хъӕууон хӕдзарад дӕр. Зӕхкусджытӕн их ныххоста сӕ зайӕгойты 181 гектары. Ныртӕккӕ адӕм сӕхи хъарутӕй ӕхгӕнынц хӕдзары сӕртӕ. Номхыгъды чи ӕмӕ шифер кӕмӕн нӕма радтой, уыдон дӕр уал сӕ хӕдзӕртты сӕртӕ ӕхгӕнынц сӕхи хъарутӕй. Уӕвгӕ хъыгдард баййафджыты номхыгъдтӕ арӕзт цӕуынц абоны онг дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, рахызтыстӕм уӕдӕ сӕрмагондӕй нӕ программӕмӕ, куыд загътам, афтӕмӕй ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Иуварс кӕнынц абон дӕр ма. Районы администрацийы ӕрзылдысты хъыгдард баййафӕг хӕдзӕрттыл ӕмӕ сарӕзтой, баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы цӕрджыты номхыгъд. Рахизфарс районы уавӕр куыд у, ууыл ӕрныхас кӕнынмӕ хъавыдыстӕм комкоммӕ бастдзинады фӕрцы бынӕттон администрацимӕ. Цалдӕр боны размӕ дӕр ма бӕрнон адӕймӕгтӕ разы уыдысты нӕ программӕйӕн комментари раттынмӕ, фӕлӕ абон изӕрдӕм сбӕрӕг и, немӕ бастдзинад нӕ сараздзысты. Уымӕ сӕ бон нӕ баци зӕгъын, цал адӕймаджы балӕвӕрдтой сӕ хъаст абон онг, цал шиферы сыфы самал кодтой ӕви нӕ самал кодтой. Фыццагдӕр ӕххуыс кӕмӕн ӕмӕ куыд бакӕндзысты ӕви нӕ бакӕндзысты. Фарстытӕ бирӕ, дзуапдӕттӕг нӕй. Уӕвгӕ Ирыстоны адӕм, ӕвӕццӕгӕн, ууыл ахуыр сты. Ныр та иннӕ хабӕрттӕм. Цалдӕр боны размӕ нӕ редакцимӕ ӕрбадзырдтой Фыййаджыбылы цӕрджытӕ. Адӕм тыхсынц, уалдзӕгӕй нырмӕ сӕм дон ӕвзӕр кӕлы. Кӕцыдӕр хӕдзӕртты та бынтондӕр нӕй. Уавӕр раиртӕста нӕ уацхӕссӕг Гуртаты Сӕрмӕт ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Сӕрдыгон рӕстӕг донимӕ къуылымпытӕ бирӕ хъӕутӕ баййафынц, фӕлӕ ацы хъуыддаг мӕимӕ райдайдзӕн, уый ӕнхъӕл ничи уыди. Фыййаджыбыл ӕмӕ Рассветы хъӕутӕ дыууӕ мӕймӕ хӕстӕг сты донӕй цух. Дон арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ боны мидӕг райсомӕй зӕгъӕм уыдзӕн, фӕстӕдӕр нал вӕййы, фӕлӕ сӕмбырд кӕнӕм. Ӕнӕ донӕй нӕй цӕрӕн. Адӕймаг сӕррафӕй дон куы нӕ вӕййы, цымӕ куыстытӕ иууылдӕр ӕмбырд вӕййынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Ермах мӕнӕ фыййаджы былы астӕуӕй цӕрӕм, хъӕуы астӕу. Ну, афтӕ дӕргъмӕ куы райсай, уӕд. Мӕнӕ мӕнӕ иу къуырийы размӕ хорз калди Ермахмӕ, уӕлӕ сыхынӕй рагӕй. Уым дон мӕнӕ сӕхи ныхсой, уый дӕр сӕм нӕй, фӕлӕ махмӕ уыди. Фӕлӕ ер мӕнӕ къуыри, мӕнмӕ гӕсгӕ къуыри, хиод ер мӕнӕ цӕмӕй тӕвддон ракӕла, уый тыххӕй дзы цы ӕлхъывдад далимӕ не скусы. Доны ӕлхъывдад нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕйраг донӕмбырдгӕнӕн нал кусы, у сыгъдӕггӕнинаг. Дыккаг дондӕттӕг цъай та Фыййаджы былмӕ Рассветӕн нӕ фаг кӕны. Дыууӕ хъӕуы арӕх ӕнӕдонӕй баззайынц сӕдӕгай хӕдзары. Фыййаджыбылы культурон хӕдзары дӕр уавӕр хуыздӕр нӕ вӕййы. Абон уал дон кӕлы, фӕлӕ кӕд ныллӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Тынг арӕх нӕ вӕййы дон. Ернӕ мӕнӕ фӕстаг фондз боны уӕвгӕ дӕр нӕ уыди нӕ кърӕнтыты дон. Нӕдӕр райсомӕй, нӕдӕр изӕрӕй. Ер афтӕ куы зӕгъон, мӕ районы администраци нӕ архайы, уӕд уый уыдзӕнис гӕдӕнхӕс. Архайынц. Фӕлӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сӕ авналӕнтӕ ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц не хӕссынц. Дыккаджыдӕр та, нӕхи ахасты дӕр дзы бирӕ ис, дон кӕй нӕ фаг кӕны ныртӕккӕ, уый. Фидгӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ ма хабар уый мидӕг ис, ӕмӕ трубатӕ афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ хъӕуы бын дон фылдӕр вӕййы. Хъӕуы сӕртӕ нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ ма ӕнӕуаг калд куы фӕкӕнынц сӕ цӕхӕрадӕттӕм, сылӕнгтӕй дон куы ауадзынц сӕ помидортӕм ӕмӕ сӕ джитъритӕм, уӕд уӕлӕсыхы дон уӕвгӕ дӕр нал вӕййы. Хъӕуы сӕр цы хӕдзӕрттӕ ис, уым ӕнӕхъӕн къуыри ӕнӕ донӕй чи цӕры, ахӕм бинонтӕ дӕр ис. Кӕсут, дон ӕппындӕр нӕй. Хъулаты бинонтӕм къуырийы бӕрц нӕй дон, Ерма кӕд хъӕу дӕлейӕ дӕлӕмӕ ис, уӕд хъӕуы сӕр та ӕппындӕр нӕй. Мирӕ фӕстаг рӕстӕджыты афтӕ уыди, ӕмӕ февралӕй нырмӕ махмӕ колонкӕтӕ нӕ кусынц. Машинӕ, гӕрзтӕхсӕн машинӕ нӕ кусы, уымӕн ӕмӕ ӕлхъывдад нӕй донӕн. Мӕ бахъӕуы хатгай ацӕуын хъӕуы бынмӕ мӕ уым искӕм ӕрӕмбырд кӕ дон Уырдыгӕй сласӕм бидонты мидӕг. Хъулаты бинонтӕ дон ласынц сӕ сыхӕгтӕй. Уӕдӕ хъӕуккаг адӕймаджы цӕхӕрадон дӕр ӕппыныдзух дон фӕхъӕуы. Мӕнӕ нӕ цӕхӕрадӕттӕ хорз уавӕры нӕ вӕййынц, дон куы нӕ вӕййы, уӕд къӕвдатӕ дӕр нӕй, хус рӕстӕг бирӕ рӕстӕг ахаста, фӕлӕ мӕнӕ бацархайӕм мортӕ къанауӕй ӕрбахӕссӕм дон, мӕ ацы боцкъатӕ байдзаг кӕнӕм мӕ сӕ уырдыгӕй поливат скӕнӕм. Рассветы хъӕу дӕр донхъуаг сты. Ӕрдзон хорзӕх сӕм Фыййаджы былӕй цӕуы. Сӕхимӕ дӕр ис дон, фӕлӕ хомӕй нуазынӕн нӕ бӕззы. Дон нӕ фаг кӕны. Иуӕй хатт вообще дӕр нӕ фӕцӕуы, стӕй дон нуазынмӕ афтӕ нӕ бар цӕуы ӕмӕ нуазынмӕ дӕр нӕ бӕззы. Нуазынмӕ. Бирӕтӕ дзы отравиться скодтой сӕ ахсӕнты йеддӕ. Рассветы рӕвдауӕндоны дон куы вӕййы, куы нӕ. Абон сӕм кӕлы, фӕлӕ хъармгӕнӕн калонкӕтӕ нӕ кусынц. Дыккаг уӕладзыгмӕ та сӕм дон ӕппындӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Ацы рӕстӕг мах колонкӕйы нӕ архайӕм, уымӕн ӕмӕ дон напорӕй нӕ кӕлы. В основном хсӕм уазал донӕй. Зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕг нын районы администраци нӕхи хъӕуыхицау дӕр йӕ ацы ахсджиаг фарста кӕй алыг кӕндзысты, ууыл. Ацы фарсты тыххӕй нын хъӕуы сӕргълӕуджытӕй иу дӕр дзуапп раттынмӕ не сразы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытимӕ ныхас кӕнынц ӕппыныдзухдӕр, ӕмӕ се стырдӕр курдиат у, цӕмӕй цӕрджытӕ цӕхӕрадӕтты донӕй къаддӕр пайда кӕной. Уӕд дон, чи зоны, ӕмӕ се ппӕтмӕ хӕццӕ кӕндзӕн. Сӕвзӕрд уавӕры тыххӕй зонынц Ӕрыдоны районы администрацийы дӕр, кусынц дзы фарст алыг кӕныныл. Фиаджы был ис ӕртӕ скважинӕйы. Ӕмӕ дзы иу скважинӕ чи у, уый слам ис йӕ доны хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй районы хицауад ӕмӕ Министерство жилищно-коммунального хозяйства сбӕрӕг кодтой специализированный организаци, кӕцы скӕндзӕни уыцы куысттӕ ӕмӕ доны фарст алыг кӕндзӕнис. Къуырийы кӕронмӕ дон хъӕуы цӕрджытӕм фӕзындзӕни. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ донцъирӕн ссыгъдӕг кӕной, ӕмӕ кӕд адӕм дӕр сулӕфиккой, зынвадаты амӕлттӕй фервӕзиккой. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ ахӕсдзысты дыууӕ къуырийы бӕрц. Уый фӕстӕ хӕдзӕртты дон фӕзындзӕн. Уртаты Сӕрмӕт, Битъиты Давид, Гугкаты Тӕтӕрхъан, сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй-коммӕ-йӕн». Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, уӕд ноджыдӕр ма сын иу къуыри радтой, уӕд дон фӕзындзӕни хъӕуы, зӕгъгӕ. Уӕд Фыййаджы былмӕ Рассветы хъӕуы доны уавӕрмӕ мах нӕ цӕст дарддӕр дӕр дардзыстӕм. Ныр та нӕ программӕйы иннӕ темӕмӕ. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм базилыны конкурс. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыди национ проект «Цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ горӕтаг фалдзусмӕ гӕсгӕ. Бацархайдта дзы фӕндзай мин адӕймагӕй фылдӕр. 76 ӕхсӕнадон бӕстыхайы ирыстойнӕгтӕ равзӕрстой 32. Уыдонӕй 14 уыдысты районты ӕмӕ сӕм базилдзысты 2002 ныртӕккӕгӕм азмӕ. Зӕгъӕм, Кировы районы ӕхсӕнадон бынӕттӕ сног кӕндзысты Елхот, Дашков ӕмӕ Ставдурты. Уӕдӕ дзы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, ууыл дзурӕм Ставдурты администрацийы сӕргълӕууӕг Уаниаты Хъазбегимӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрӕг Гуты Аликимӕ. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Сӕрмагондӕй ныртӕккӕ уыцы ныхасмӕ дӕр рахиздзыстӕм, цавӕр хорздзинӕдтӕ дзы рцыди ӕмӕ мӕнӕ бӕстыхӕйттӕ барӕсугъд кӕныныл сымах куыд бацархайдтат, уый тыххӕй нӕуи дзы хъуыддаг куыд цӕуы ӕмӕ дзы куыд кусут, уымӕй уал райдайӕм. Иугӕр нӕ ныхасӕй рацы проектӕй райдыдтам, уӕд. Так, ну, фыццаджыдӕр проектмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыди федеральный фӕндагӕй хъӕумӕты фӕндаг. Дарддӕр проектмӕ гӕсгӕ нын арӕзт ӕрцыдысты рухсытӕ, скодтам бульвар Таболы уынгы. Так, куыд ма загътай? Ну, уый ма уын дзы махӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ цавӕрдӕр диссаджы рӕсугъд къахвӕндаг сымах ауагътат Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт? Уыцы конкурс уыди фарон ӕмӕ дзы мах дӕр бацархайдтам, цӕмӕй рамбулӕм ӕмӕ дзы дыккаг бынат уӕд райстам, ацы азы кӕнын байдыдтой Ерын хъӕуы кӕронӕй памятниктӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Хъазбег, махмӕ фӕстаг хатт уыдтӕ 2008 азы. Мӕ уӕд ныхас кодтам хъӕуы риссагдӕр фарстытыл. Уӕд уыдонӕй иу уыди хъӕуы клуб кӕй нӕй, уый уӕвгӕ уыди тынг заууат уавӕры. Искӕдӕр ма йӕ скодтам, ныртӕккӕ дзы уавӕр аивта. У раст зӕгъыс, иу ссӕдз азы куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ сайдзынӕн. Клуб нӕм, культурӕйы галуан нӕм кӕдӕй нал кусы, уӕдӕй нырмӕ. Ну, кусгӕ кодта, фӕлӕ афтӕ сын гыццыл бынат сбӕрӕг кодтам. Уым архайдтой сывӕллӕттӕ. Ныр та мын ацы аз уый дӕр, куыд ӕй зӕгъон, программӕ «Демография, культура» моемӕ гӕсгӕ скодтой на 200 бынатӕн. Абоны бон уже конд у, ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ архайынц. Тынг рӕсугъд ӕмӕ стыр бузныг чидӕриддӕр бацархайдта уыцы, цӕмӕй сарӕзтой. Науи клубтӕ кӕм райгом кӕнынц, ног клубтӕ уым районты хъӕуты ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ вӕййы, ӕмӕ дзы кӕм ахуыргӕнӕг нӕ вӕййы, кӕм хъомылгӕнӕг. Автортӕ уыцы хъуыддагӕй къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц? Нӕ, бузныг районы культурӕйы кусджытӕн Диана Казит ӕмӕ Бестауты Дзерассӕ тынг архайынц уыдон районы ӕмӕ махӕн дӕр ис дзы хореограф Дудайты Давид ӕмӕ дзы ис по театральному мӕнӕ Гӕгкуты Зӕринӕ ӕмӕ тынг хорз архайынц. Абоны бонӕй сын уже номертӕ дӕр и. Мӕнӕ гыццыл ӕрӕджы концерт нӕм уыди отчетный, мӕ уым дӕр сӕ куыст равдыстой. Дыууӕ къорды уын дзы кусы? Иу къорд, нырма иу къорд. Ерын сентябры мӕй фӕнд кӕнӕм Дори дӕр байгом кӕнын. Хорз, уыцы хорз хабар гӕнӕнимӕ стӕй нӕ зӕрдӕ дарынмӕ нывдисӕн уыдзыстӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды Аличы дӕр афӕрсын. Алик, нӕуый ма дӕ стыр ныхасы онг дӕр, фӕлӕ мӕн сӕргълӕууӕг, уый хъӕуы сӕргълӕууӕг. О, Ставдурт. Ага, Ставдуртӕн хицӕн ныхас и, нӕ? Ныхас алкӕм дӕр куыд у. Районы ис актив, ӕмӕ йын сӕргълӕууӕг Ставдурты дӕр афтӕ актив ӕмӕ йын сӕргълӕууӕг. Нӕ уый алы хъӕу дӕр нӕ зонын ӕмӕ дзы ис ныхас, зӕгъгӕ. Районты ис, фӕлӕ хъӕутӕн дӕр хицӕн ӕмӕ сӕрмагонд стыр ныхӕстӕй уый нӕ зыдтон. Ныр ӕй зондзынӕн, Ставдурты ахӕм ис. Фӕлӕ дӕ куыд ныхасы сӕргълӕууӕг гыццыл фӕстӕдӕр афӕрсдзӕн, мӕн фӕнды дӕумӕ фарст раттын куыд Ставддурты цӕрӕгмӕ, афтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ставддурты ма уӕддӕр цы хъӕуы бакӕнын, цӕмӕй цӕрджыты уавӕр фӕхуыздӕр уа, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕм ӕхсызгондӕрӕй цӕуой, дзырдӕн зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй, ӕмӕ сӕ ставддуртӕй ацӕуын макуыдӕм фӕндан дӕр. Мӕ бон афтӕ зӕгъын ныртӕккӕ цыфӕнды хъӕу дӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ хъӕуккаг адӕймагӕн фыццаджыдӕр, ома бакуысты бынат вӕййы. Фӕлӕ ма бакуыстӕй адӕймаг уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕллад кӕм суадза, ахӕм фадӕттӕ дӕр хъӕуы. Ну, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы Хъазбег куыд загъта, хъӕуы бирӕ хорз хабӕрттӕ цӕуы ӕртӕккӕ цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ, тротуартӕ нӕм цӕгӕй дӕр ис, мӕнӕ нӕм аптекӕйы хабар дӕр. Уыдӕттӕ иууылдӕр нӕм фӕзындысты. Ӕнӕуый куыд вӕййы, медицинон ӕххуыс дӕр, уый дӕр тынг сӕрмагонд хабар у ӕмӕ уый дӕр аптекӕ дӕр уымӕ хауы. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, нӕ зындзинад нӕй, фӕлӕ а-фӕстаг рӕстӕджы хъӕумӕ ӕрбацӕугӕ чифӕнды дӕр мын ӕй фӕзӕгъы, уӕ хъӕу райдзастӕй райдзастдӕр кӕны, рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕны. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр мӕнӕ нӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй райдай ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕстагмӕ афтӕ гыццыл сывӕллонӕй фӕуы, алчидӕр ставддуртыл ауды, чидӕриддӕр дзы ис хъӕугъоды. Раст зӕгъгӕйӕ, ставддурты мах нӕ куысты фӕдыл кӕд вӕййӕм, ӕндӕр дзы афтӕ арӕх нӕ вӕййӕм, ӕмӕ цы уынӕм, уый иуылдӕр социалон хызты фӕрцы. Ӕвӕццӕгӕн, Хъазбег, сымахӕн уӕ хъӕуы социалон фарстытӕ чи ӕргом кӕны ӕмӕ сӕ социалон хӕсты чи вӕры, уый тынг хорз кусы. Уымӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах уынӕм, цавӕр хорздзинад ивддзинӕдтӕ дзы цӕуы йе уыдӕттӕ. Мӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй фенӕм уӕддӕр мах видеоӕрмӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацӕттӕ кодтам, ставддуртӕм нӕ фӕзивӕг кодтам, ма раст стӕм уырдӕм. Цы дзы федтам, уый та фендзыстӕм мӕнӕ ацы уысм. А-фӕстаг рӕстӕг Ставд-Дурты хъӕуы ис бирӕ хорз ивддзинӕдтӕ, аивӕй-аивдӕр кӕны. Хъӕуы астӕу Тӕболты Сергейы уынджы цалдӕр мӕйы размӕ сӕвӕрдтой къахвӕндаг, уынгты рухс ауагътой. Мӕй размӕ та бӕстонӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой скъолайы спортивон агъуыст. Абон уал ын йӕ къултӕ змисӕй ӕмраст кӕнынц, хъуамӕ ссӕдзӕм августмӕ цӕттӕ уа. Уӕдӕ хъӕуы сӕр ныр ис цӕугӕдонӕн бетонӕй арӕзт, раздӕрау адӕмы нал хъыгдары. Ставд-Дурты хъӕуы сӕрмӕ мӕнӕ Ӕрӕфы дон кӕм цӕуы, уым ӕртӕ раны кӕм ахицӕн ис, уым ӕндӕраз сарӕзтой мӕнӕ бетонӕй арӕзт донвӕдтӕ. Раздӕр та-иу хъӕуы цӕрджытӕ рацыдысты ӕмӕ-иу белӕй сыгъдӕг кодтой. Уӕдӕ ногарӕзт культурӕйы галуаныл дӕр адӕм куыннӕ цин кӕнынц. А-фӕстаг рӕстӕджы нӕ хъӕуы ис бирӕ хорз ивддзинӕдтӕ. Арӕзт дзы ӕрцыдис культурӕйы хӕдзар, рӕсугъд, алцӕмӕй дӕр ифтонггонд у, алцыдӕр дзы и. Ӕрмӕстдӕр кус ӕмӕ кус дӕ зӕрдӕйы фӕндиаг. Нырма йӕ дуӕрттӕ официалон ӕгъдауӕй нӕ бакодта, фӕлӕ цалдӕр мӕйы ӕнӕцухӕй кусы. Ер, раст зӕгъгӕйӕ, цыбыр рӕстӕг ӕртӕ мӕйы дзы стӕм, мӕнӕ нӕ ног культурӕйы галуаны, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕртӕ мадзалы бацӕттӕ кодтам. Уыди нӕм Бицъоты Гришӕн мысӕн изӕр, стӕй фыццӕгӕм июня Сывӕллӕтты бонмӕ дӕр бацӕттӕ кодтам, второй та нӕм уыди второй июня стыр мадзал отчетный концерт. Хъӕуы бацӕуыны та Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кадӕн бадзӕбӕх кодтой аллейӕ, бацӕуӕн сӕвӕрдтой ног къӕйтӕ, ныссагътой дзы дидинджытӕ. Фарӕстӕм маймӕ нӕ къухы бантыстис ӕнусон арт скӕнын. Стӕй мӕнӕ сидзӕргӕсӕй чи баззадис, уыдонӕн та байгом кодтам цырт мӕнӕ ацы ран. Ставд-Дуры адӕм ӕмӕ бынӕттон хицауад архайынц хъӕуы цардуаг фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Уыртаты Сӕрмӕт, Битъиты Давид, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕ-йӕн. Зӕгъбӕлттӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ныртӕккӕ мах ныхас кӕнӕм ставддуртыл цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрцыди хъӕуыл, стӕй ма цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц гӕнӕн ис ӕмӕ цӕрджытӕ. Ныхас та кӕнӕм хъӕуы сӕргълӕууӕг Уаниаты Хъазбегимӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрӕг Гӕгкуты Аликимӕ. Ӕрдӕбон Алик загъта, афтекы кой скодта, зӕгъгӕ, нӕ. Стӕй йӕ хъуыды кӕнӕм, 2010 азы ам куы ныхас кодтат, уӕд уе стырдӕр бӕллиц уыди ӕмӕ фӕндон, цӕмӕй хъӕуы аптекӕ фӕзына. Абон рацыди уӕвгӕ 4 азы, ӕмӕ ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕ уыцы хъуыддаг цы хуызы уынынц? О, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы правительствойы дӕр уыцы ныхас уыди, ӕмӕ фӕсфӕд хъӕутӕ чи сты, уыдоны гыццыл сӕ социалон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕмӕ дзы уыдоны иу аптекӕтӕ цӕмӕй байгом кӕной, уый. Ӕмӕ дзы уыцы хъӕуты хсӕн мах бахаудтон, мах бахаудтам, махи райдтой. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, мӕнӕ уже къуыри ивгъуыд куыд кусы аптекӕ, уый. Ну, гыццыл дзы... Ома къуыри размӕ байгом? Къуыри размӕ байгом и, фӕлӕ нырма йӕ куысты бынтон нӕма бацыди. Ма афтӕ рӕгмӕ цӕмӕ байгом, уӕддӕр 4 азы рацыди. Уый тыххӕн ӕмӕ йӕ цӕсты мидӕг баулӕфыдтӕн иу бирӕ аптекӕтӕм. Уыдысты иуылдӕр коммерческийтӕ. Ӕмӕ дард хъӕуы адӕм дзы уыйбӕрц нӕ цӕры ӕмӕ иуылдӕр дзырдтой, ома невыгодно уырыссагау. Уый тыххӕн дзы нӕ уыди. Ӕндӕр сын мах сын дӕттам бынат, фидын ын нӕ хъуыди. Ныхас-иу цыди афтӕ, мӕнӕ уын бынатмӕ цы кусут, афтиддӕр дзы кусут, мах ницы хъӕуы. Фӕлӕ нӕ сӕ фӕнди ком ӕрбацӕуын. Ма уӕд ахӕм рӕдау зӕрдӕ кӕм ссардтат ӕмӕ чи сразы сымахмӕ кусынмӕ, цӕмӕ дӕ фӕрсын хынцфарст, уымӕн ма бирӕ хъӕуты ма нӕй аптекӕтӕ, ӕмӕ сымах дӕнцӕгмӕ гӕнӕн ис ма чидӕр цавӕрдӕр пайда ӕрхӕсса йӕ хъӕуӕн? Ну, бузныг, зӕгъӕм, правительствойӕн уыдон радтой указ о аптекӕ управленийӕн. Уже уыдон архайынц. Нырма уал нӕ кусӕг йӕхӕдӕг цӕуы мӕ хостӕ йӕхӕдӕг ӕрбаласы. Йой бынтон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ дзы, куыдӕй зӕгъон, хостӕн дӕр дзы Сӕрмагонд номхыгъд? Алы хызон хос дзы нӕма нырма хуымӕтӕг хостӕ дзы цӕмӕй рынчын бацуа ӕмӕ цы хос хъӕуы, ахӕм дзы нырма нӕма фӕлӕ хуымӕтӕг хостӕ. Ма дохтыр афӕрсон, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуылнӕ цӕуы? Йӕхӕдӕг кӕй цӕуы хостӕ? Нырма уыл йӕхӕдӕг кӕй цӕуы, иуӕй что дзы... Хъуамӕ хостӕ ласгӕ кӕной? О, о. Фӕлӕ, ну, абоны бонӕй нырма, куыдӕй зӕгъын, йӕ куысты нӕма бацыди, ӕмӕ нырма уал йӕхӕдӕг цӕуы ӕмӕ йӕхӕдӕг ласы. Хорз бамбӕрстон. Алик, дӕу дӕр афӕрсон уый тыххӕй, уӕвгӕ аптекӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Хъазбег хъӕуы хицауы бынаты куы уӕдӕй 4 азы рацыди, мӕ гӕсгӕ нӕ 2010 азы дӕ равзӕрстой, афтӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ махмӕ йӕ хъуыды кӕнӕм, куы нӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд мӕнӕ ӕрӕджы кӕй равзӕрстой, ахӕм хъӕуы хицӕуттӕ. Ды афтӕ зӕгъыс, хъӕуы хорз ивддзинӕдтӕ цӕуы, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уый фылдӕр кӕй кӕй хорздзинад у хъӕуы хицауы, районы, республикӕйы, адӕмы? Ӕвӕццӕгӕн ма фыццаджыдӕр мӕнӕ Хъазбеджы аудиндзинадӕй цӕуынц фыццаджыдӕр. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ райгуырӕн ӕвзаг, йӕ райгуырӕн хъӕу тынг зынаргъ у. Ӕмӕ Хъазбег хъӕуы цыдӕриддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ къуылымпыдзинад и, уый уым цӕргӕйӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхи цӕстӕй уыны. Ӕмӕ Хъазбег дарддӕр хӕццӕ кӕны уӕдӕ районы хицауадмӕ ӕмӕ республикӕйы хицауадмӕ. Ӕмӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алчидӕр сӕ йӕ бӕрнон бынаты кусгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, баед кӕны ӕмӕ та нанёсы иу иннӕйы фӕстӕ ахӕм кӕд ма гыццылгай, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы хорз ивддзинӕдтӕ цӕуы. Размӕ цӕуӕм сабыргай, нал стӕм раздӕр Ставддурты ома мӕнӕ фӕсфӕд хъӕу уыдыстӕм ӕмӕ нӕм куыд фӕзӕгъынц, уӕд нӕм гыццыл ӕвӕццӕгӕн къуылымпыимӕ цыдис ногдзинӕдтӕ, ивддзинӕдтӕ. Фӕлӕ ныр уже ӕндӕрхуызон у. Ӕвӕццӕгӕн ма алчидӕр йӕ ком аздӕхта хъӕууон хӕдзарадон, ӕвӕццӕгӕн хъӕутӕм. Емӕ нӕм уыцы хорздзинӕдтӕ цӕуы куы зӕгъӕм, фӕлӕ фыццаджыдӕр алцыдӕр цӕуы нӕ администрацийы сӕргълӕууӕг, нӕ районы хицауадӕй, нӕ Хъазбегӕй. Уый Ставддурты цӕрӕджы хъуыды. Хъазбег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕд фӕстаг азты, ну афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ 4 азмӕ Ставддуртӕй чи ацыди, уыдон райстой мӕ фӕстӕмӕ, ныххӕррӕтт ластой хъӕумӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы, зӕгъӕм, ӕмӕ чи ацыди хъӕуӕй ӕндӕр рӕттӕм, Дзӕуджыхъӕумӕ, уыдоны фӕстӕмӕ рацӕуын фӕнды. Ну, фӕнгӕсы Стӕй рацыдысты вина. Ну, куыдӕй зӕгъон, нырма чи нӕм цӕуы, уыдон уӕддӕр ног ӕддӕ вӕййынц бинонтӕ. Чи ацыди, уыдон та растӕй куы зӕгъон, уӕд тынг ӕнувыд сты хъӕуыл. Тынг сӕ фӕнды, фӕлӕ иууылдӕр иуӕй зӕгъынц мӕ кӕстӕрты тыххӕн ацӕуынц. Тынгдӕр сты куысты тыххӕн. Кӕстӕрты тыххӕй цӕмӕй дарддӕр сӕ искуы ахуыр кӕной ӕви куыд? Мӕ дзы скъола нӕй штаб-турты? Скъола дзы, фӕлӕ скъолайы уӕлдай ма горӕты, куыдӕй зӕгъон, бирӕ секцитӕй, цӕмӕй сывӕллон йӕхи раргом кӕна кӕм кафджытӕм, кӕм ӕндӕр аивады, кӕм спорты мидӕг. Ерын хъӕуты, хъыгагӕн, уый нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы сывӕллӕтты дӕр афтӕ бирӕ нӕй, цӕмӕй искӕцӕй нӕм исты ахуыргӕнӕг цӕуа, афтӕ зӕгъӕм, специальный, специализированный ахуыргӕнӕг. Мӕ уый тыххӕн мӕ ныййарджыты дӕр фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ фидӕнмӕ исты рауайа ӕмӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр сӕ цардагур горӕтмӕ рацӕуынц Дзӕуджыхъӕумӕ. Ма уыцы хъуыддаг Эрӕй цал бирӕ адӕм вӕййы нӕ алы хъӕутӕй. Афтӕ зӕгъынц, фаг дзы нӕй ирхӕфсынӕн мадзӕлттӕ. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, уыцы хъуыддагыл афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ дыууӕ-ӕртӕ азмӕ акӕндзыстӕм уыцы хорз хабӕрттӕ мӕ сӕ скӕндзыстӕм. Нӕ уый цыма уымӕн фидӕн и, цӕмӕй хъӕуы дӕр горӕты хуызӕн, кӕнӕ та районы куыд у, районы сӕйраг цӕрӕнбынаты, уым дӕр ахӕм мадзӕлттӕ уа. Елхоты хъӕу районы сӕйрагдӕр хъӕу, уым афтӕ зӕгъӕн и, уавӕртӕ бирӕ хуыздӕр сты. Фӕлӕ уӕддӕр цӕуын хъӕуы. Уый дӕр 20 километрӕй онг у ӕмӕ цӕмӕй хъӕуӕй уырдӕм ацӕуай, уый тыххӕн дӕр гыццыл къуылымпыдзинад вӕййы. Ӕндӕр Елхоты нӕм афтӕ зӕгъӕн и, ис уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллон дӕр йӕхи раргом кӕна фидӕнмӕ. Кӕс-ма, Хъазбег, мӕнӕ дӕ Алик ӕппӕлы, зӕгъгӕ, хорз хъӕуы хицау дӕ. Мӕ уӕд, зӕгъӕм, цӕмӕй уыцы мадзӕлттӕ дӕр мӕ къордтӕ дӕр фӕфылдӕр уой, уымӕн хъӕуы хицауы тыхтӕ ӕмӕ бар ӕмӕ фӕндон ӕгъгъӕд сты? Ну, йӕ райразмӕ фарӕстӕм мӕй куы уыди, уӕд байгом кодтам мӕнӕ арт мӕ ӕнусон арт. Мӕ мын тынг арфӕтӕ кодтой хистӕртӕ. Иу дзы Мурат дуэттӕй, Дауиатӕй. Ой, тынг арфӕ кодта, зӕгъ, Мурат, йӕ секрет дын зӕгъон, мӕ дам, цы зӕгъын, мӕнӕ сымах кӕнӕ уаиккат. Куыдӕй зӕгъон, ныфс. Ӕххуысгӕнджытӕ. Ӕххуысгӕнджытӕ. Фӕнды, цӕмӕй хистӕртӕн дӕр сӕ зӕрдӕ райа. Мӕн кувгӕ дӕр куы фӕкӕнынц, нӕ хистӕртӕн сӕ зӕрдӕ рухс куыд кӕна. Ну, фӕнды мӕ, цӕмӕй алыварс чи уыдонӕн ӕхсызгон уа, сӕ зӕрдӕ райа хъӕумӕ дӕр, алцӕмӕ дӕр. Ну, Алик мӕ бынтон нӕ диссаг кодта, фӕлӕ иунӕгӕй уӕддӕр ӕз ницы бакӕндзынӕн. Мӕ фарсмӕ и фӕсивӕд, кӕцытӕн баулӕфӕн, иу дзы мӕн Алик йӕхӕдӕг дӕр у. Мӕ цыфӕнды куыст куы уӕддӕр ӕй иумӕйагӕй скӕнӕм. Куыдӕй зӕгъон, стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыцы ӕнусон артӕн дӕр бирӕ ӕхцатӕ нӕ бахъуыди, фӕлӕ сарӕзтам. Ермамӕ вот цыфӕнды афӕрсын, Хъазбег, дзырдӕн зӕгъӕм, ды хъӕуыхицау, фӕнды дӕ цавӕрдӕр ног хабӕрттӕ кӕнын хъӕуы, цы дын нӕ фаг кӕны, цавӕр дӕгъӕлтӕ, афтӕ йӕ схонӕм нӕ, цӕмӕй дӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, дӕ фӕндӕгтӕ райгом уой ӕмӕ хъӕуӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъа, уыдон саразай? Ну, нӕ фаг кӕны, куы зӕгъон, уӕд хцайы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кӕнынц, ӕндӕр улӕфгӕ кӕнӕм алы инстанцимӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр положение барӕм Уӕрӕсейы дӕр мӕнӕ цы уавӕр сты, Украинӕйы уӕртӕ цы хӕстытӕ цӕуы. Нӕ ӕмбарӕм уый дӕр нӕ паддзахад дӕр азӕй-азмӕ уӕддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ цӕуӕм, уынӕм иууылдӕр. Гӕрӕй, куыдӕй зӕгъон, алцыдӕр гыццылгай кӕнгӕ у. Ӕвӕццӕгӕн, фидӕнмӕ мӕнӕ зӕрцы фарстатӕ уыдоныл лыггонд ӕрцӕудзысты. Хорз, уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Алик, афтӕ загътай, ӕрдӕбон ӕмӕ кӕмдӕр ӕвзаджы кой скодтай, кӕмдӕр мидварны. Ӕмӕ ставддурты фӕсивӕдӕн нӕ уый сӕ койы хъуысы хорз сты, зӕгъгӕ. Се нгомдзинад дӕр афтӕ у, иудзинад сӕм и, уымӕн ӕмӕ арӕх фехъусӕм ацы студийы, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ хъӕуы фӕсивӕды нгомдзинадмӕ ма сӕм иудзинад куы уаид, уӕд сын ӕмбал нӕ уаид, зӕгъгӕ. Ставддурты фӕсивӕд, уый раст загътай, сты цӕгӕйдӕр тынг ӕнгом. Мӕнӕ Хъазбег дӕр йӕхӕдӕг дӕр зӕгъы, цыфӕнды хабар мидӕг дӕр, цыфӕнды хъуыддаджы мидӕг дӕр кӕстӕртӕ дӕр, ома кӕстӕр фӕсивӕд йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц цыфӕнды хабары дӕр. Сты цӕгӕй дӕр тынг ӕнгом. Ницы сӕ рох кӕны, ницы сӕ ирвӕзы. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕсфӕд хъӕу кӕй у, дард йед кӕй у, уӕд ӕгъдау дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыддӕр фидардӕрыл фӕхӕцыди, ӕвзаг дӕр дзы фидардӕрыл хӕцы. Уый хорз у, хъӕу цас дарддӕр уа, уыйбӕрц ӕнгомдӕр ма афтӕ у, ӕнгомдӕр ма хъӕддыхдӕр баззайы ирон Ам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ссарын хъӕуы цыдӕр сызгъӕрин астӕу, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, ӕвӕццӕгӕн, ӕддӕмӕ цӕуджытӕ, ома хъӕуӕй рацӕуджытӕ, уыдон дӕр сӕ кӕстӕртыл аудгӕнгӕйӕ алчидӕр цалх архайы, цӕмӕй йӕ фӕндаг хуыздӕр ацӕуа. Ӕмӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, куыдфӕнды куы фӕдзурӕм, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Дзӕуджыхъӕуы мӕ Ставддурты хъӕуы гӕнӕнтӕ кӕстӕртӕн иу нӕ уыдзысты. Ӕртӕккӕ уал уый афтӕ у. Фӕстӕдӕр Хуыцауы фӕндӕй аивдзысты, ӕвӕццӕгӕн, куы аивой, уӕд бӕргӕ хорз, фӕлӕ гӕнӕнтӕ сты алыхуызӕттӕ. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма ӕз зӕгъын афтӕ, кӕд ӕмӕ гӕнӕнтӕ алыхуызӕттӕ сты, уӕддӕр сӕ ставддурты кӕстӕр фӕсивӕд сӕ ӕрыгӕтты онг уыдон абоны онг уыдонӕй алчидӕр архайы йӕ хъӕубӕстыл, фӕстейы сӕ ничи зайы. Олег, ды ныртӕккӕ цӕмӕй тыхсыс хъӕуы фӕсивӕды тыххӕй? Мӕнӕ куыстбынӕттӕ уӕддӕр цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр сӕ нӕй дзы уыйбӕрц куыстбынат. Мӕдтӕмӕ кӕдӕмдӕр цӕуын хъӕуы. Ӕвадат чи у транспортон уавӕрӕй, уыдонӕн се ппӕтӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гӕнӕн нӕй. Ну, куыд нӕ, рейсовый автобус дӕр нӕм цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр гыццыл дардгомау куы мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, 20 километры ма нӕ хотя бы Елхотмӕ цӕуын хъӕуы, мӕ дзы цы хабар и. Фӕлӕ уӕддӕр фӕсивӕд вӕййы афтӕ, ӕмӕ куыст йед куы уой, уӕд тигътыл лӕудзысты, может, ӕндӕр исты, фӕлӕ махмӕ уыцы хабар нӕй. Алчидӕр цы нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн ма сӕ хистӕртӕ сыл архайынц ӕмӕ нӕм йӕ хабӕртты нӕй. Мах нӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ куыд Ныхасы сӕргълӕууӕг, афтӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр архайын скъолайы райдай ӕмӕ уже хистӕрты онг архайын, ома вӕйнӕм скъолайы факультатив уроктӕ, мӕ бон куыд у, афтӕ кӕстӕртимӕ ӕхсӕзӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ мах архайӕм. Олег, Ставддурты фӕсивӕд цӕхӕрадӕтты кусынц? Куыд ну? Фосимӕ архайынц? Фадат ма гӕнӕн кӕмӕн ис, уыдон куыд нӕ архайынц. Ӕндӕр дзы, нӕ зӕгъын, уыйбӕрц куыст дӕр дзы нӕй. Ёсы фостеттимӕ куы нӕ архайай, уӕд бынтон йӕ йӕ бон ӕддӕмӕ рацӕуын кӕмӕн нӕу алы бон, ома транспортон мадзал тыххӕй зӕгъын, уыдон хъӕуы мидӕг алчидӕр сӕ архайы, уӕд йӕ бинонтӕ хӕссын нӕ хъӕуы. Раст ноджыдӕр уымӕ къул кӕнынмӕ ныхасмӕ хъӕуы адӕймагмӕ, хъӕуы сывӕллон кусын ахуыр куы уа, уӕд уымӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы и. Мӕ сӕ куыстыл ӕфтауын хъӕуы. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдау та и фӕстӕ рбацӕудзӕн уыимӕ дӕр. Куыстимӕ. Куыст сын алчидӕр дыууӕйы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕгъдау ӕмӕ куыст дӕр иууылдӕр фыццаджыдӕр хӕдзарӕй цӕуынц. Ныссадзгӕ нӕу. Алчидӕр сӕ йӕ кӕстӕры цы фӕндагыл сӕвӕра, уый уыдзӕнис. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм кӕстӕртӕ фӕзминаг сты, тӕккӕ мӕ бон у афтӕ сӕрыстырӕй зӕгъын ставддурты фӕсивӕды Тӕхудиаг стут дӕ. Хъазбег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ хӕстӕгдӕр пълан цавӕр у, хъӕуы мӕнӕ йӕ бакӕндзынӕн, зӕгъгӕ? Ер тынг архайӕм, афтӕ зӕгъӕн и, ер нӕм клуб срӕвдзи, аптекӕ нӕм срӕвдзи, Германы хъӕуы ну, куысты бынат Ханарик загъта, уымӕн нырма рӕстӕг хъӕуы, фӕлӕ спортзал тынг архайӕм, уый дӕр фидӕнмӕ Хуыцауы фӕнд арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Спортивный зал, уый дӕр программӕмӕ гӕсгӕ. Бузныг зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, йӕ уый тыххӕй. Уӕ фӕндтӕ фӕсивӕдимӕ уа, кӕстӕртимӕ, куысты бынӕттимӕ иууылдӕр къухы бафтӕнт. Ӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм хорз хабӕрттимӕ кӕй ӕрбацӕудзыстут не студимӕ, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй коммӕ». Нӕ бӕстӕйы хицауад фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн бирӕсывӕллонджын бинонтӕн социалон ӕххуыс кӕныны мадзӕлтты программӕ. Уыимӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзысты ныййарӕг хъӕбатыры ном. Уый тыххӕй ӕрӕджы загъта нӕ бӕстӕйы президент. Ныййарӕджы майдантӕ дӕтдзысты фӕйнӕ майдантимӕ дӕтдзысты фӕйнӕ милуан сом. Кӕмӕн сӕ йӕ бон райсын у ӕмӕ ног уынаффӕйыл нӕ республикӕйы куыд райдайдзысты кусын, уый тыххӕй ныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы фӕллоимӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады пресс-секретарь Дыгъуызты Роксанӕимӕ, стӕй Октябрьскӕйы цӕрӕг авд сывӕллоны ныййарӕг Кучиты Заремӕимӕ. Ой, зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕхсызгон у уӕ фенын. Заремӕ уӕлдайдӕр та дӕуӕн. Нӕ сӕрӕй дын ныллӕг авд сывӕллоны мадтӕ. Уыдӕттыл та гыццыл фӕстӕдӕр мӕ бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ныр уал мӕ фӕнды афӕрсын Роксанӕ иугӕр ног уынаффӕимӕ бардзырды кой скодтам, уӕд. Социал Советон Цӕдисы ӕмӕ ныййарӕг хъӕбатыр ном чи хаста, уыдонӕн-иу алыхуызон лӕггӕдтӕ кодтой, социалон лӕггӕдтӕ дӕр, уӕд-иу лӕвар цавӕрдӕр коммуналон хӕдзарадон лӕггӕдтӕй пайда кодтой, цавӕрдӕр фиддонтӕ сын фыстой. Абон та бирӕсывӕллонджын ныййарӕг чи у, уымӕн цавӕр социалон лӕггӕдтӕ ис йӕ бон райсын? Ныр дӕр нӕ паддзахад сӕ хъус дары бирӕсывӕллонджын бинонты кӕмӕн ис, бирӕсывӕллонджын бинонтӕм. Алыхуызон ӕххуыс ис бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, зӕгъӕм, ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс, мӕнӕ алыхуызон выплаты кӕй фӕхонынц, уыдон. О, фиддонтӕ. Стӕй сывӕллӕттӕ архайынц сӕрдыгон фӕлладуадзӕн компанийы, цӕуынц санаторитӕм, лагерьтӕм, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны компанийы дӕр архайынц бирӕсывӕллонджын бинонты цот. Уыимӕ мӕнӕ коммуналон фиддонтӕн компенсаци исынц. Стӕй ма Ома сӕ цавӕрдӕр процентӕн фидынц, нӕ? О, фидынц, о. Стӕй социалон ӕмӕ гуманитарон ӕххуысы фӕдыл лӕууынц социалон лӕггӕдты комплексон центры хыгъды ӕмӕ сӕ алы царды уавӕртӕ гӕсгӕ уыцы ххуыс исынц. Социалон лӕггӕдты комплексон центры кусджытӕ сӕм ӕрбацӕуынц, сӕ хӕдзармӕ фенынц, цы хъуаг сты бинонтӕ, нӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ семӕ кусынц. Уый у психологон ӕххуыс, материалон ӕххуыс, кӕд исты материалон ӕххуыс бахъӕуы. Фӕнысан кӕнӕм, Роксана, нӕ уый афтӕ нымад у, нӕ дын ӕртӕ сывӕллоны куы уа, уӕддӕр ныййарӕг нымад у бирӕсывӕллонджын ныййарӕгыл. Нӕ? Мӕ ныртӕккӕ ды цы хабӕртты тыххӕй радзырдтай, компенсацитӕ, фиддонтӕ, уыдон исынц уыдон дӕр. Ӕртӕ сывӕллоны кӕмӕн и, йе уыдон дӕр. Уыцы категоримӕ чи хауы, уыцы бинонтӕ. Мӕн ныр зӕгъӕм, Заремӕйӕн та авд сывӕллоны уый фылдӕр батухӕн кодта сӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы дӕр, сырӕзын кӕныны хъуыддаджы дӕр. Сӕ компенсацитӕ уыдонӕн дӕр иухуызон сты, нӕ, иу ӕмвӕзадыл. Ну, алы бинонты уавӕр у алыхуызон. Ер, зӕгъӕм, ис бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуысхъуаг не сты, зӕгъӕм. Фӕлӕ иннӕ бинонтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуысхъуаг сты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ царды бинонтӕ цы царды уавӕрты бахаудысты, уымӕ гӕсгӕ се ххуыс дӕр, ома афтӕ. Ныр мӕнӕ ацы уынаффӕ йӕ тыхы куы бацӕуа, ома ныййарӕг хъӕбатыр ном, ома мать героиня ногӕй дӕттын райдайӕм, зӕгъгӕ, уӕд уый хорзӕй ӕмӕ цы ратдзӕни нӕ ныййарджытӕн, стӕй сыл хуыздӕрдӕм куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, цы пайда сын ӕрхӕсдзӕни мӕнӕ ныры уавӕримӕ абаргӕйӕ? Раст зӕгъгӕ, Ирыстоны 2009 азӕй фӕстӕмӕ уыцы хорзӕх ис махмӕ Ирыстоны. Гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ Уӕрӕсейы иннӕ субъекты дӕр кӕмдӕрты ис, фӕлӕ Ома ныййарӕг хъӕбатыры ныййарӕг хъӕбатыры ном. Мӕнӕ Заремӕн дӕр уыцы ном радтой, ӕнхъӕлдӕн, 2010 азы, нӕ? Ма махмӕ фидынц уыцы лӕвар кӕнынц 5000 сомы бӕрц. Фӕлӕ мӕнӕ Владимир Путин цы загъта, уый йӕ тыхы куы бацӕуой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕххуыс у бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уымӕн ӕмӕ цард ивы, царды уавӕртӕ ивынц, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхцайы фӕрӕзтӕ уӕлдай никуы уыдзысты. Уыимӕ ма ахӕм Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппындӕр никуы уыдзысты уыдон уӕлдай, фӕлӕ ма зӕгъ, цӕмӕй ныййарӕг хъӕбатыры ном райса, сылгоймаг уый тыххӕй хъуамӕ цал сывӕллоны уа? Ныр авд ӕмӕ авдӕй фылдӕр кӕмӕн ис, ахӕм сывӕл ахӕм ныййарӕг. О. Фӕлӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы уыдис дӕс ӕмӕ дӕсӕй фылдӕр сывӕллоны кӕмӕн ис, ахӕм. Гӕнӕн ис, ӕмӕ йӕ тыхы куы бацӕуа ӕппӕт Уӕрӕсейы, уӕд Советон Цӕдисмӕ гӕсгӕ уый дӕр, ну, нӕ йӕ зонӕм. Ныр уый тыххӕй нӕ бон бӕлвырд ницы у зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ ницы гӕххӕтт ӕрцыдис. Владимир Путин загъта йӕ ныхас, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, йӕ тых кӕд бацӕудзӕн. Фӕлӕ нырма ницы гӕххӕтт ӕрбацыдис ӕмӕ цыдӕр лӕмбынӕг лыстӕг хабӕрттӕ нӕма зонӕм. Хорз, Роксана, бузныг, Заремӕ ӕнкъард кӕнын райдыдтам ӕмӕ гӕсгӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Заремӕ, ды дӕхӕдӕг сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд сымах хӕдзары цалӕй уыдыстут, цал сывӕллоны? Иу сывӕллон уыдтӕн ӕз. Иу сывӕллон уыдтӕ? Хотӕ мӕм ӕфсымӕртӕ нӕ уыди. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ уӕд ныр та дын авд сывӕллоны, уый дӕхимӕ кӕсын ӕй кӕй схъыг дӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй, иунӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй дын? Ӕвӕццӕгӕн. Дӕхицӕн нысанӕн сӕвӕрдтай, куыд рауади, афтӕ ӕмӕ авд сывӕллоны дын райгуырди? Ну, тынг мӕ фӕндыди, особенно мӕ ӕфсымӕрты куы хъуыдис. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ермаф дӕр фӕзӕгъынц Заремӕ ӕмӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ ӕнцон хӕссӕн сты. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг афтӕ фӕзӕгъынц, бирӕ цот уый хорз у, цас фылдӕр уой, уыйбӕрц ӕнцондӕр хӕссӕн сты. Ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, уымӕн мӕнӕ сыхы сывӕллӕттӕ дӕр иуылдӕр мӕ кӕрты схъомыл сты. Нӕ кӕрты стыр кӕрт у, ӕмӕ се мбӕлтты-иу скъолайы кӕй ма ахуыр кодтой, уыдон дӕр-иу махмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сын-иу порти радтон, мӕ портийӕ хъазыдысты. Мӕ сӕ хъӕр цыдис, мӕ ныхсыгоди. Хъӕр-иу куы кодтой, хъазыны хъӕр. Физкультурӕ сын цыма уыдис ахӕм. Хион мын ӕхсызгон мын уыди уыцы хабар. Стӕй нӕ сыхӕгтӕ дӕр уже сахуыр мын сты уже уыдон дӕр. Йе ма зӕгъ, дӕ ӕппӕт кӕстӕр сывӕллоныл цал азы цӕуы, ӕмӕ ӕппӕт хистӕр сывӕллоныл та цал азы цӕуы? Кӕстӕрыл цӕуы уже 32 азы. Хистӕрыл та цӕуы 44 азы. Федтай? О, ныртӕккӕ равдисдзыстӕм уын сымахӕн уӕ къамтӕ, уӕ бинонты къамтӕ, ӕмӕ ма дзы федтам раст чындзӕхсӕвы къамтӕ дӕр. Чызджыты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сындӕггай ӕрвитыс чындзы, нӕ? Ӕрвитын, фӕлӕ кӕстӕр нӕма у чындзы цыд. Хӕдзармӕ дын дзы иу чызг баззади? Ӕнӕцыдӕй иу чызг, фӕлӕ дзы хицӕн дӕр ис дыууӕ сывӕллонимӕ. Цард алцыдӕр цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн дын цоты цот дӕр бирӕ и? 11. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Заремӕ, мӕнӕ дын уыцы майдан куы радтой, ныййарӕг хъӕбатыры майдан, нӕ, уӕд дӕхи, дӕ мидӕнкъарӕнтӕ, дӕ мидхъуыдытӕ искуыд аивта уыцы майдан, куыд дыл фӕбӕрӕг и? Ну, уӕлдай афтӕ ницы фӕбӕрӕг и. Мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй куыстон ӕмӕ ӕдзухдӕр цӕуыл хъуыды кодтон, куыд ахуыр кӕнон сывӕллӕтты, мӕхи сывӕллӕтты хорздзинадыл сӕ куыд ахуыр кӕнон. Рӕдигӕ чи фӕкодта, уымӕн-иу загътон, мӕнӕ афтӕ кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ тызмӕг нӕ уыдтӕн, скъолайы дӕр тызмӕг ахуыргӕнӕг нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ сын сабыргай амыдтон. Лазӕ мӕнӕ хернӕ сыхы сывӕллӕттӕ дӕр исти гыццыл фыдуаг куы акӕной, уӕд фӕзӕгъын, мӕн афтӕ кӕнын хъӕуы, мӕн ай раст уыдзӕнис. Мӕ уд хъомыл кӕныны та ӕппӕт ахсджиагдӕр ды цы нымайыс? Ну, ахуыр хорз кодтой мӕнӕн. Скъолайы дӕр се ахуыргӕнджытӕ искӕй ракӕнын хъуыдис, цӕмӕй бынтондӕр дон загътаиккой, куыд ахуыр кодтой. Мах демӕ фӕндыди аныхас кӕнын, фӕлӕ ды дӕхӕдӕг цы нымайыс ахсджиагдӕр, цӕмӕй сывӕллон рӕстӕй схъомыл кӕнай, уым ахсджиагдӕр цы у? Фыццаджыдӕр мӕ низ уӕд. Мӕнӕ низ куы уа, уӕд ын ӕнцондӕр у амонын дӕр. Раст, раст фӕндагыл аразын дӕр ӕнцондӕр у мӕнӕ низ сывӕллонӕн. Ӕмӕ уӕд уже коммӕ кастысты. Ерма бон ныхас кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ ныййарӕг хъӕбатыры ном куы радтой, зӕгъгӕ, уыдон цавӕрдӕр социалон лӕггӕдтӕй фенцондӕр уыдзӕни ныййарджытӕн, цавӕрдӕр фиддонтӕ сын дӕтдзысты. Фӕлӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, абон бирӕ сывӕллонджын ныййарджытӕн, бинонтӕн цавӕр социалон лӕггӕдтӕ цух сты, ома сын цы уаид хорз, мӕнӕй дӕр ма фӕзынди, зӕгъгӕ? Мӕнӕ советон бӕстӕйы сын лӕвар хӕдзӕрттӕ лӕвӕрдтой ӕнӕочырдӕй. Мӕ фӕстӕмӕ бӕргӕ куы уаид уыцы хабар, фӕлӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг, фӕлдурӕджджын рӕстӕг у. Зӕрдӕдарӕн нын нӕй зӕгъынмӕ хъавыс? Ер иугӕр цӕрӕнуӕтты кой скодтам, уӕд ма Роксанӕйы фӕнды афӕрсын. Уыди ахӕм рӕстӕг, уӕвгӕ ныр дӕр ма уыцы программӕ ис, ӕмӕ хуыйны цӕрӕнуӕттӕ бирӕсывӕллонджын бинонты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг, ома уырыссагау хуыйны социальный найм, зӕгъгӕ. Кусы ныртӕккӕ махмӕ уыцы программӕ? Раст зӕгъгӕ, мӕ бон нӕ уыцы дзуапп раттын, уымӕн ӕмӕ уый хауы, уыцы фарста хауы нӕ администрацимӕ ӕмӕ уыдон хуыздӕр зонынц. Фӕлӕ ис ӕвӕццӕгӕн исты, куыд ӕй зӕгъон, лӕвар нӕ, фӕлӕ исты, мӕнӕ ипотекӕ кӕй фӕхонынц, хорз процентимӕ, мӕнӕ ныллӕг процентимӕ цыдӕр мадзӕлттӕ кӕнынц, уыдон дӕр фӕфидар бинонтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Стӕй ма кӕд бинонтӕ хицӕн зын уавӕрты куы бахауынц, нӕ, алы бинонтӕ, алы, алы адӕймаг Ирыстоны цӕрӕг уа, цыфӕнды, уӕд йӕ бон у ӕрбацӕуын мӕнӕ цы министрадмӕ хауынц йӕ фарстатӕ, цы ведомствотӕм хауынц сӕ фарстатӕ, ӕмӕ сӕ курдиат бадӕттын комкоммӕ, ӕмӕ уӕд сӕ хъуыддӕгтӕ дӕр сӕ хъуыддӕгтыл дӕр кусдзысты специалисттӕ. Зӕгъӕм, ӕппӕтӕй арӕхдӕр министрадмӕ бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ дӕр цавӕр фарст фӕдыл фӕцӕуынц? Алыхуызон фарстаты фӕдыл кӕмӕндӕр ну, ӕхцайы мадзӕлттӕй баххуыс кӕнын хъӕуы, кӕмӕндӕр йӕ сывӕллон, зӕгъӕм, Хуыцау бахизӕд, фӕрынчын ис ӕмӕ уыцы ну, йе нӕниздзинад цӕмӕй фӕфидар кӕна, исты санаторимӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллон ацӕуа. Махӕн нӕ министрад бирӕ цыдӕр фарстатыл фӕкусы ӕмӕ алы бинонтӕн дӕр вӕййы кӕнӕ иу, кӕнӕ дыууӕ фарсты нӕ министрадмӕ кӕцытӕ фӕхауынц. Мӕнӕ, зӕгъӕм, зын уавӕртӕ куы уыдысты, мӕнӕ коронавирус куы уыдис, уӕд нӕ комплексон центры кусджытӕ, уыдон-иу продукт ӕрбахастой, мӕнӕ ӕппӕты зындӕр йӕ царды уавӕртӕ. Дзырдтам, уыдӕттыл ныхас кодтам, фӕлӕ цӕрӕнуӕтты тыххӕй уӕм цас арӕх ӕрбацӕуынц адӕм? Цӕрӕнуӕтты тыххӕй махмӕ цӕуӕн нӕй, уый тыххӕй ӕмӕ мах фарста нӕу. Уым цӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, уый тыххӕй? Ӕрбацӕуынц, фӕлӕ сӕн-иу мах фӕзӕгъӕм, ацӕут, ну, цы ведомствомӕ хауы, уыцы уырдӕм сӕ иу арвитӕм, ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм сӕ курдиат-иу бадӕттынц. Ӕрбацӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕныны фӕдыл, зӕгъӕм, искӕмӕн йӕ хӕдзар цалцӕг кӕнинаг у, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацӕуынц ӕмӕ ныффыссынц курдиат, ӕмӕ нӕ бон цы у, уымӕй сын-иу баххуыс кӕнӕм. Бамбӕрстон, фӕлӕ дӕу дӕр цӕмӕ фӕрсын. Уыцы курдиӕттӕй сбӕрӕг уаид, нӕ республикӕйы бирӕсывӕллонджын бинонтӕй цӕрӕнуӕтты цух цас сты ӕмӕ цалӕй сты, уый сбӕрӕг уаид. Мӕ иугӕр афтӕ зӕгъ, сымахмӕ нӕ цӕуынц, ӕмӕ уым уыцы номхыгъд нӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстӕн ды дзуапп зынтӕй ратдзынӕ. Хорз, Заремӕй ма мӕ фӕнды сӕ фӕрсын. Иугӕр бирӕсывӕллонджын бинонты кой кӕнӕм, уӕд нӕ. Нӕ уый абон куы акӕсай, уӕд нӕ лӕппутӕ дӕр бадынц нӕ бинонтӕй, нӕ чызджытӕ дӕр афтӕ. Чидӕртӕ алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ чидӕр афтӕ зӕгъы, цӕмӕ мӕ хъӕуы мӕн бинонтӕ, иунӕгӕй дӕр мын ӕнцон у ацы уӕззаумӕ зын царды, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма мын ӕрды зӕгъ Заремӕ, фӕлтӕрдджын сылгоймаг, бирӕсывӕллонджын ныййарӕг, цӕмӕ хъӕуы бинонтӕ кӕнын? Уый цӕгӕдӕр афтӕ у, раст зӕгъыс. Фӕлӕ ӕрдз куыд загъта, афтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕрдз афтӕ загъта, бинонтӕ скӕн, сывӕллӕттӕ дын уӕд. Бинонти ахъуыды кӕнын. Ирон адӕм не стӕм, особенно Кавказы адӕм, ӕнӕ бинонтӕй куыд хъуамӕ? Уӕртӕ фӕсарӕйнӕгты ӕгъдӕуттӕ хъуамӕ цӕмӕ райсӕм? Бинонтӕ скӕнын хъӕуы. Чи хъуамӕ чындз ацӕуа, лӕппу бинонтӕ скӕна, ӕрбакӕна. Ӕгъдау кӕй амоны, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй? Уый тыххӕй, стӕй уӕд ӕрдз дӕр афтӕ загъта. Мӕ афтӕ кӕнын хъӕуы. Хорз. Афӕрсинаг дӕр ма дӕ уыдтӕн авд сывӕллоны. Ӕмӕ уыдоны ныртӕккӕ сӕ царды саразын ӕмӕ-иу бирӕ фарстытӕ вӕййы абон дӕр ныййарджытӕ сӕ цотӕн цӕмӕй раст фӕндаг радтой, уый тыххӕй сын сӕ сӕры цы зонындзинӕдтӕ бавӕрой, уый тыххӕй. Ӕмӕ афтӕ арӕх фехъусӕм. Мӕн кӕдӕмфӕнды мӕ сывӕллон уырдӕм бацӕудзӕн ахуыр кӕнынмӕ, зӕгъгӕ. Дӕуӕн та дӕ цӕстӕнгас куыд у? Уӕ сывӕллӕтты уӕхӕдӕг ӕрвыстат ахуыр кӕнынмӕ ӕви сын бар лӕвӕрдтат сӕхицӕн сӕ фӕндаг равзарынмӕ? Бар сын лӕвӕрдтам. Ӕмӕ хуыздӕр куыд у? Хуыздӕр афтӕ у. Хъуамӕ сывӕллон йӕхӕдӕг уый кусдзӕн уыцы куысты. Мӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ равзара. Херсы предмет. Ӕмӕ йӕ уырыссагау направлять кӕнын хъӕуы. Дзырдӕн зӕгъӕм, уыцы дӕсныйад хуыздӕр зоны. Математикӕйӕ хорз зыдтой иууылдӕр. Мӕ экономический фесты, дыууӕйӕ, дыууӕйӕ юридический факультет фесты. Уыдон сӕхи фӕндыди мӕ сын ӕз дӕр загътон, о, дӕуӕн сбӕздзӕнис уыцы професси дын сбӕздзӕни, зӕгъгӕ сын иу загътон. Ома сын сӕ фӕндӕгты никуы рыхгӕдтат, на? Никуы. Хорз. Стӕй ма уӕдӕ уӕд иу фарст ма дын дӕттын. Дӕ царды стырдӕр бӕллиц цавӕр у? Цӕмӕй нӕ низ уой, нӕ фыдбылыз уой, мӕ ӕгаддзинад сӕ сӕрмӕ макуы рхӕссой. Уыцы ӕртӕ хъуыддаджы тыххӕй Хуыцаумӕ кувын. Дӕуӕн дӕ бон зӕгъын у, амондджын адӕймаг дӕ? Хорз амонд цы у, уыдта? Дӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ ис, уыдон дын ӕххӕст куы кӕной, уӕд амондджын уыдзынӕ. Бузныг. Бузныг, сымахӕн абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, йе уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ уыдон сымахӕн дӕр ӕххӕст кӕнӕнт. Нӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕй та фыццаг хатт ныййарӕг хъӕбатыр ном нысангонд ӕрцыди 1944 азы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ. Уӕрӕсейы хицауад уыцы ном сног кӕнынмӕ хъавы демографион уавӕртӕ раздӕрау фӕхуыздӕргӕнинаг кӕй у, уый тыххӕй. Нырма уал бӕрӕггонд у, бинонтӕн ӕхца кӕй дӕтдзысты, уый. Фӕлӕ милуан сомӕй ахсджиагдӕр у, цӕмӕй бинонтӕ хъахъхъӕдой социалон ӕгъдауӕй. Нӕ программӕйы кӕрон ма иу хъусынгӕнинаг. Ног къуыри Ирыстоны кӕмтты бӕрӕг кӕнын райдайдзысты Уациллайы бонтӕ. Ӕххуысгӕнӕг уын уӕд. Мах та уын зӕгъӕм амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.